NLO-i, neidentifikovani leteći objekti. Projurili su kroz mnoštvo filmova i aterirali na bezbrojne stranice romana. Međutim, kao što i sama skraćenica sugeriše, pod NLO-ima ne podrazumijevamo samo svemirske brodove kojima manevrišu inteligencije koje nisu sa naše planete. Za svako neobjašnjeno viđenje postoje na stotine za koje se ispostavi da su planete, meteori, čudne formacije oblaka, vremenski fenomeni ili namjerna podvala. Prema bazi podataka Gepana, što je skraćenica za grupu za proučavanje neidentifikovanih atmosferskih fenomena, od svih navodnih viđanja NLO-a samo 7% ostaje neobjašnjeno. Tokom 40. godina prošlog vijeka, vazduhoplovne snage SAD-a su počele sa istraživanjem NLO fenomena kroz projekat Plava knjiga. U njemu je dokumentovano više od 15.000 viđanja prije nego što je projekat službeno zatvoren 1969. godine. Bilo je očekivano da će većina navodnih viđenja na kraju biti razjašnjena. Svega nekoliko slučajeva je ostalo pod velom tajne. Ljudi koji su radili na ovom projektu su bili skeptični da li se u njima radilo o stvarnim viđenjima NLO-a ili nepoznatim meteorološkim fenomenima. Varljivo nebo može zavarati iskusnije posmatrače, a kako ne bi amatera. Očekivalo bi se da će se razvojem tehnologije slike i videa nepoznatih letećih objekata postati jasnije, ali suprotno, oni su i dalje nejasni i nekvalitetni. Kada dodamo programe za obradu slika i video zapisa, ne čudi što nisu svi odmah spremni povjerovati u njihovo postojanje. Zato tematici NLO-a treba pristupiti sa zdravom dozom opreza i skepticizma. Koliko puta ste vidjeli NLO, a kasnije se ispostavilo da je satelit? 24. juna 1947. godine biznismen i pilot Kenneth Arnold je u svom malom avionu primijetio, kako je rekao, 9 svjetlucavih letećih objekata kako lete brzinom većom od bilo koje poznate letjelice tog doba. Arnold je kasnije izjavio da su letjelice ličile na tanjire koji odskaču od vodene površine. Poslije njegovog viđenja, dojave o letećim tanjirima su se po svijetu proširile kao požar. Tokom narednih decenija na hiljade ljudi je prijavilo leteće tanjire na nebu. U ranim danima viđenja letećih tanjira su se manje više svodila na šalu. Paralelno s njima, ozbiljni profesionalci kao što su piloti također su ih prijavljivali. Novinari i čitaoci nisu bili sigurni kako da žongliraju između takvih kontrasta. Na početku, problem sa NLO-ima je između ostalog bio i semantičke prirode. Ako su NLO-i neidentifikovani leteći objekti, onda pokušaj da se kategorišu pada u vodu, jer su svi oni u stvari neidentifikovani leteći objekti. Čak i danas, kada pričamo o NLO-ima, možemo beskonačno da nagađamo. U prirodi čovjeka je da pretpostavlja šta bi ono što vidimo na nebu moglo biti. Naučno i racionalno objašnjenje nije uvijek zabavno, vanzemaljci jesu. Zato počinjemo potragu za NLO-ima u UFO status reportsu. Ljudi me često pitaju da li vjerujem u neidentifikovane leteće objekte. Moj odgovor je da vjerujem, ali u pravom smislu te skraćenice, da se radi o neidentifikovanim letećim objektima. Pravo pitanje je da li se radi o letjelicama sa druge planete Sunčevog sistema ili galaksije. Mislim da se odgovor krije u oblicima u kojima se one pojavljuju. Trouglasti NLO-i su skoro uvijek crni i jednakostranični, ponekad sa zaobljenim uglovima. Rijetka je konfiguracija gdje je zadnji dio trougla konkavan prema naprijed. Većina prijavljenih NLO-a ovakvog oblika na svakom uglu ima svjetla. Ponekad trouglasti NLO-i imaju i druga svjetla, na primjer pulsirajuće svjetlo u sredini. Sovjetski kosmonaut Pavel Popović je izjavio da je sa još nekoliko svjedoka primijetio trouglasti NLO dok je sa delegacijom naučnika avionom putovao prema Vašingtonu.
NLO je emitovao snažnu bijelu svjetlost. NLO-i u obliku bumeranga ili polumjeseca su pretežno mat crne boje. Svjedoci navode da mogu biti ogromni i do 500 metara u prečniku. Moguće je da služe kao matični brodovi za manje izviđačke letjelice. Otac termina, leteći tanjer, američki pilot Kenneth Arnold, je leteći preko planine Rainier primijetio nekoliko letjelica upravo ovakvog oblika. Pored bukvalno na hiljade viđenja ovakvih letjelica, izdvojit ćemo slučaj pod imenom Svjetlo Feniksa iz 1997. kojeg je potvrdio i bivši guverner Arizone Vive Symington. Priče o velikim NLO-ima koji liče na bumerang se pojavljuju u svim dijelovima svijeta, od Grčke preko Istanbula, Kanade do Sjedinjenih Američkih Država. Manji NLO-i ovakvih oblika su nešto stidljiviji i rjeđe se pojavljuju za razliku od njihove veće braće. Sferoidni NLO-i se najčešće prijavljuju kao narandžaste svjetlosne kugle, svjetleće sfere ili vatrene kugle. Obično su bijele i narandžaste, manje ima crvenih, zelenih i plavih. I jedno od objašnjenja su kineske lampe, što je apsurdno kada naletite na ovakav NLO iznad okeana. Iako su uglavnom sferičnog oblika, možemo još dodati da neki imaju prsten oko sredine, drugi liče na krunu, a treći opet podsjećaju na orah. NLO-i u obliku cigare ili cilindra su uglavnom srebrni ili bijeli i lete duž svoje dugačke ose. Svjedoci tvrde da ih po pravilu obavija magle i da su neki imali prstenove različitih boja. Osobe koje su ih vidjele izbliza govore o otvorima ili prozorima. Neki su ih uporedili sa buretom ili konzervom. Tu i tamo se pojavi neki NLO sa zaobljenim prednjim krajem, tako da asocira na metak. Diskoidni ili popularno rečeno u obliku tanjira pojavljuju se u više varijacija. Tanjir sa ravnom donjom stranom, konveksan sa jedne strane. Ponekad je ta konveksna strana plitka ili kao obrnuti tanjir, a drugi puta je više udubljena tako da liči na zvono ili kacigu. Neke letjelice imaju neprovidnu ili providnu kupolu na vrhu koja možda služe kao kokpit. Lentikularni NLO-i konveksni sa obje strane, povremeno sa kupolom. NLO-i u obliku kovanice. Izvještaj američke avijacije iz 1951. opisuju ga kao letjelicu ravnog dna i vrha, okruglih glatkih ivica sa blagim ispupčenjem. Iza letjelice koja je letjela velikom brzinom nisu ostajali bilo kakvi tragovi. Dodajmo još da postoji izvještaj o kupastim i elipsiodnim letjelicama te o neidentifikovanim letećim objektima piramidalnog i heksagonalnog oblika.
NLO-i nas decenijama fasciniraju i zbunjuju, iako još nema čvrstog dokaza za njihovo postojanje. Mnogi su uvjereni da ne samo da oni posjećuju planetu Zemlju, već i da vlade država to kriju kao strogo povjerljivo. Danas se pojam NLO-a uglavnom izjednačava sa vanzemaljskim inteligencijama i naprednim tehnologijama, što je ideja koja se pojavila u skorije vrijeme. To ne znači da ljudi u prošlosti nisu prijavljivali da vide čudne pojave na nebu, jer su komete, meteori, pomračenja sunca i mjeseca za njih zaista bile nepoznanice. Tek se u posljednjem vijeku pojavila ideja da čudna svjetla i objekti na nebu mogu biti posjetioci sa drugih planeta. Začetnici romana iz žanra naučne fantastike Jules Verne i Alan Edgar Poe su podstakli zanimanje javnosti za putovanja na čudne udaljene svjetove. Kako se tehnologija razvijala, tako smo se sve više pitali da li tamo negdje postoji napredna civilizacija. Prvi fenomeni onoga što danas nazivamo neidentifikovanim letećim objektima su se pojavili krajem 18. vijeka. U to doba se nisu koristili izrazi kao što su NLO ili leteći tanjer, nego su se nazivali vazdušnim brodovima. Tokom vremena su se oblici i veličine NLO-a mijenjali. Ufolozi su analizom izvještaja prikupljenih tokom 60 godina došli do nekoliko zanimljivih zaključaka koje su predstavili kroz knjige i izvještaje. NLO-i se često manifestuju kao svjetlo, vjerovatno uslijed ionizacije vazduha oko određenih dijelova letjelice. Ova svjetlost oko njih je najuočljivija noću ili u sumrak, a svjedoci je opisuju kao auru. Većina viđenih NLO-a su simetrični objekti. Tipično je da su glatke površine bez vidljivih varova ili drugih oblika spajanja. Neki od prijavljenih neidentifikovanih objekata imaju otvore koje asociraju na prozore ili ventilaciju. Tu i tamo se pojavi neki sa nastavcima ili antenama. Od sredine 70. godina prošlog vijeka povećan je širom svijeta postotak viđenja NLO-a u obliku crnih trouglova ili bumeranga. Treba imati u vidu da su NLO-i ovakvih oblika prijavljeni još 50-ih, tako da se ne radi o savremenom fenomenu. Posljednjih godina su prijavljeni NLO-i bili uglavnom veliki oko 5 metara u obliku sfere ili lopte, za razliku od diskoidnih letjelice koje su najčešće viđene kroz istoriju. Među ufolozima se vjerovatno najviše rasprave vodi o ponašanju nepoznatih letećih objekata. Proteklih decenija ufolozi nisu vjerovali pričama o NLO-ima koji nestanu ili se pojave u trenu. Uglavnom se smatra da NLO-i imaju sposobnost toliko velikog ubrzanja da nestanu iz vidokruga u 100. dijelu sekunde. Ipak u određenim slučajevima se navode mogućnosti nestajanja, nevidljivosti ili optičke kamuflaže. Dr. Hynek je sastavio dokument u kojem piše da je okrugli rotirajući objekat 2 minuta lebdio iznad nekoliko osoba, da bi u tren oka nestao. Optička kamuflaža. 2 pilota su 1. juna 1997. prilikom leta iznad planine Sveta Helena u Velikoj Britaniji usred dana vidjeli leteći trougao prečnika od oko 400 metara kako prelijeće njihov avion, ali nisu ništa mogli da vide u vazduhu oko njega.
NLO-e karakterišu velika brzina, kontrolisani manevri, ekstremna mobilnost i nagla promjena smjera leta. Pokreti NLO-a ne moraju neophodno biti u kontinuitetu, kakav je let aviona. Promjena pravca može biti nagla i iznenadna, sa naglim promjenama smjera i brzine, pa čak i za 180 stepeni. NLO može dugo da lebdi iznad tla, bez ikakvih zvukova pogonskih sistema. Minutama ili čak satima mogu da prate automobile, avione i brodove. Najčešće u formaciji od 3 letjelice u kojoj je jedna naprijed, a 2 sa strane. Prilikom pojave tokom dana najčešće se opisuju kao bijeli, metalni, srebrni, hromirani ili ogledalo koje odbija sunčevu svjetlost. Ovo posljednje je vjerovatno zbog plazme koja okružuje NLO, uslijed čega on direktno emituje svjetlost ili se sunčevi zraci odbijaju od površine NLO-a. Pored navedenih, recimo da postoje izvještaji o crnim NLO-ima koji ne reflektuju sunčevu svjetlost. Skoro svi NLO-i trouglastog oblika su upravo takvi. Neke letjelice samo lebde nisko iznad tla, nakon čega ostaje trag u obliku povijene trave kao i hemijski izmijenjen sastav tla. Tokom 50. i 70. godina prošlog vijeka uglavnom su se viđali NLO-i koji su imali neki oblik nogara sa jastucima na krajevima. Za NLO-e u obliku tanjira bilo je tipično da imaju 3 noge, dok su jajasti imali od 4 do 6 nogu. Pretpostavlja se da tragove u tlu ostavljaju noge, tako da su otisci podložni analizi kompresije tla iz kojih je moguće procijeniti težinu i zapreminu nekih od NLO-a. Najveći broj viđanja NLO-a dolazi od zaposlenih u vojnim postrojenjima i nuklearnim reaktorima. Izgleda da NLO-i vole da se motaju oko baza sa nuklearnim projektilima. Postoji 10-ak slučajeva potkrijepljenih pouzdanim svjedocima u kojima su se neidentifikovani leteći objekti poigravali živcima posada postrojenja. Tako bivši američki oficir Robert Salas tvrdi da je tokom služenja u Malmstrom bazi u Montani 16. marta 1967. godine u razmaku od 7 dana otkazalo 16 balističkih projektila sa nuklearnim glavama u 2 lansirna postrojenja, nakon što su stražari na površini primijetili nepoznati leteći objekt. Svaki projektil je imao svoj sistem napajanja električnom energijom i bilo je moguće da otkaže jedan, ali je bilo praktično nemoguće da otkažu svi sistemi. Postrojenja su bila 20 metara ukopana u zemlju i zaposleni su na raspolaganju i imali svu potrebnu opremu za aktiviranje projektila u slučaju da stigne direktiva. My incident happened on March 24th, 1967. I was in the capsule with my commander, Fred Mywald. Both of us were just lieutenants at the time. So sometime in the late evening, I get a call from the topside guard. We had about 6 guards up there. And the guard says they've been seeing strange lights in the sky. Flying very fast, no engine noise. They were able to make maneuvers that they could not believe, stopping and then reversing course immediately, things like that, making 90-degree turns. And he wanted to report it. And then a few minutes later, he calls again. This time he's very frightened, scared, yelling into the phone, shouting, and says, sir, we're looking at a glowing red light, approximately oval-shaped, but very large light hovering above the front gate. He says he's got all the guards out there with their weapons pointed at this object. He wants me to tell him what to do next. Now, I think he was hinting that he wanted to fire at this object because they didn't know what it was. They thought it could have been some sort of an attack, some sort of incursion. And of course, we had the authority to use weapons if necessary. I went to wake up my commander, and as I was about to tell him about the calls, the 2 calls, we started getting klaxons, sirens, whistles, a lot of noise going off in the capsule. Later on,
we confirmed that all 10 missiles went down. On each of the facilities, the launch facilities, we had guidance and control systems there. We had Channel 9 and Channel 12, which are guidance related. And that's when I went upstairs to speak with the main guard. And I think he was already told not to talk about this anymore, because he was very reluctant even to speak with me. But I finally got him to talk a little bit more. And again, he just repeated what he had told me before, was a very large red-orange light that was pulsating. It was hovering just above the front gate. And they were all frightened. Od Salasa i njegovih kolega je zatraženo da potpišu ugovor o povjerljivosti informacija koje se tiču tog događaja. The next thing I know, they're shoving this paper in front of us, signed here. Non-disclosure agreement. Non-disclosure, if you talk about this ever to anyone, you're going to go to prison for a long time. You're going to pay a big fine, and you're going to go to prison. Sign here. I tried to say, we have a high security clearance already. What's the reason for this, And he said, sign here. So we signed. We both signed. Prema njemu, vlada Sjedinjenih Američkih Država ima specifičan pristup zataškavanju slučajeva povezanih sa viđenjima NLO-a. What they do with the Air Force was doing with witnesses to UFO events was to disperse them. And the reason for that is they didn't want them to meet and exchange information and start problems. It took time for me to fully accept the UFO phenomenon as real. Što se tiče brzine, NLO-i mogu da jure brzinom od oko 8000 km/h. Iako im je brzina zapanjujuća, također mogu da bešano lebde iznad jednog mjesta. Tokom dana, NLO-i uglavnom ne ostavljaju vidljive tragove. Veliki u obliku dirižabla i cilindra mogu da naglo ubrzaju i kreću se ogromnim brzinama. Mogu se kretati polako bez ostavljanja tragova iza sebe. Po noći se eventualni tragovi iza letjelice manifestuju kao crveni i zeleni plamenovi. Smatra se da NLO-i prilikom ubrzanja mogu postići 100. gravitacionu silu. Ufolozi vjeruju da posjeduju nevjerovatne manevarske sposobnosti i da su dizajnirani za istraživanje planeta kao što je Zemlja, ali ako je cilj NLO-a istraživanje planeta u svemiru, njihova sposobnost savladavanja velikih gravitacionih sila bi im omogućila da istraže džinovske planete, čije su gravitaciona polja 100 puta veće od Zemljine. Uzimajući sve u obzir, istraživanje Zemlje bi za njih bila dječja igra. Psihološki efekti na svjedocima koji su se približili samom NLO-u, uključujući statički elektricitet od kojeg bi im se dizala kosa, osjećaj peckanja, a u nekim slučajevima i osjećali bi vibracije, privremenu paralizu, vjerovatno od šoka ili straha. Posljedice bliskih susreta mogu biti opekotine na koži i iritacija očiju. Ekstremno suvi disajni kanali, mučnina, povraćanje glavobolja te opšta slabost. Ponegdje, kada su osobe stajale direktno ispod NLO-a, iskusili bi simptome slične bolesti radijacije. Oni koji bi gledali direktno u blistave NLO-a iz neposredne blizine, pretrpjeli bi dugotrajno i kratkotrajno oštećenje očiju, pa čak i privremeni gubitak vida. Ponekad su se javljali oštri mirisi sumpora i strašan smrad. Nekoliko svjedoka NLO-a je iskusilo vremensku anomaliju, takozvano ukradeno vrijeme. 27. avgusta 1979. u Minnesoti, zamjenik šerifa Val Johnson je to iskusio na svojoj koži kada je prilikom sudara njegovog automobila i NLO-a sat na njegovoj ruci kasnio 14 minuta u odnosu na sat u automobilu.
O NLO-ima volim misliti kao o dobroćudnim posjetiocima sa dalekih planeta. Međutim, ufolozi raspravljaju o tome da se fatalna konfrontacija između vojski nekih zemalja i neidentifikovanih letećih objekata već dogodila, time što su pokušali da obore NLO-e. Jedan od najpoznatijih ufologa, Paul Hill, smatra da NLO-i koriste vibrirajuće zvukove visokih frekvencija kao oružje, tako da se meta bukvalno dezintegriše. NLO-i u obliku sfere i tanjira se često viđaju kako izlaze i ulaze u velike cilindre, dirižable i kupe. Veoma male sfere i diskovi sa promjerom od nekoliko metara, koji su možda izviđačke letjelice, vjerovatno izlaze iz matičnih brodova, koji ostaju na velikim visinama. Možemo povući paralelu sa nosačima aviona odakle polijeću razni tipovi aviona, helikoptera ili bespilotnih letjelica. Također je prijavljeno da se neki NLO-i bešumno razdvoje u manje objekte, što je bio slučaj u Rendlešamskoj šumi. Kod NLO-a sa okruglim prijesekom sfera, diskova ili cilindra se često prijavljuje rotaciono kretanje. Mnogi od njih imaju osvetljene otvore raspoređene u kružnom pojasu objema, što daje iluziju rotacije. Nekad reperi samo jedno svjetlo, a nekad sva odjednom, s tim da svako svjetlo pulsira posebno. Svjedoci ih opisuju kao pulsirajuća svjetla. Rotiranje svjetla na obodu tanjira se praktično uvijek javlja u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. Ponekad se prijavi slučaj u kojem se dvije sekcije rotiraju u suprotnim smjerovima. Uprkos popularnom mitu, skoro nikad nije prijavljen NLO koji se rotira u cijelini. Tempo i jačina zvukova se mogu promijeniti u sekundi. NLO-i koji lebde u mjestu su po pravilu bez zvuka. U poređenju sa bukom koju proizvode avioni i rakete, oni su gotovo bešumni. Posebno su čudna svjedočenja prema kojima svi zvukovi u okruženju utihnu kao da se sve zamrznulo u trenutku. Još od zore civilizacije dižemo poglede ka nebu i pitamo se da li nas neka druga civilizacija posmatra. Možda se i oni pitaju da li su sami u svemiru.
Hvala vam što ste gledali UFO Status Reports. Vidimo se u sljedećoj epizodi.